Hace unos 100 años, en algún lugar de la Cataluña profunda, de cuyo nombre no quiero acordarme, el fundador del nacionalismo catalán tuvo un sueño: formar una nación de lo imposible, de donde nada existía. Catalans, I have a dream. Collons, ¿qué digo? No tenemos pasado, pero tendremos futuro aunque tengamos que robar a los pueblos de al lado. Los pilares sobre los que se asentaría esta nacionalidad inventada eran el territorio, la bandera, la historia y la lengua, la Gran Cataluña. Esta revelación consistía en repetir muchas veces una mentira hasta que llegase a ser una falsa verdad. Pero resulta que no tenían ninguno de esos pilares, y el sueño se convirtió en pesadilla, de la que despertó poseído. ¡Yo quiero un país, yo quiero un país, quiero un país! ¡La cerda es viva, la cerda es viva! El plan era sencillo: robar y expoliar todo signo identitario a los pueblos que rodean a Cataluña, y así reescribir de nuevo la historia, borrando y destruyendo cualquier documento de la Corona de Aragón y Reino de Valencia que les dejase con el culo al aire. Con ello conseguían pasado y, lo más grave, manipularían un futuro. No, ¿qué te hace que faltar? Perdón, soy el narrador, solo te faltaría llamarme... Ay, fascista. ¿Cómo no? Lo de siempre. En cuanto a la lengua, se la encargaron a un ingeniero químico cubano. Hombre, la pela es la pela. Y mientras tanto, el Reino de Mallorca tampoco se libraba del expolio de los piratas catalanes. Como los chinos, aprendieron a copiarlo todo, para darle respaldo a su sueño nacional imperialista. Copiaron la muixeranga valenciana para crear los castellers. Ay, payo, que me estoy posant mora de tocar el cul de les noies. Copiaron la dolçaina y le llamaron gralla. Copiaron champán, francés, y le llamaron cava catalán, por cierto, subvencionado por los gobiernos. Copiaron la sardana, cuyo origen era de la isla de Cerdeña. Y si Cataluña tiene más caprichos, tranquilos, que España los paga. Y en Valencia nos la metieron bien doblada. Ay, Pepe, métemela, tú que me gusta. Toma, traga, que te va a dar la Academia de la Lengua. Ay, qué lengua, Pepe. Tú calla y traga, te pago 6.000 euros al mes. Porque eso de que a los valencianos el rey don Jaime nos trajo una lengua no cuela. ¿O qué pasa? ¿Quedamos mudos? Son catalán, mai valencià, tenéis esa bandera, faremos una foguera. Apareció la lepra catalanista, el mayor de los males que la identidad de un pueblo puede padecer. Un lobo vestido con piel de cordero. Otros lanzaban misiles a Canal Noi. ¿Es conseguirá Son Goku guanyar a Freezer? Mientras tanto en el Cap y Casal... perdón, que ya no estoy en Canal Noi. Mientras tanto, los que decían ser valencianistas, con la firma del Pacto del Pollo, se cargaron toda posibilidad de defensa de la identidad valenciana. Y la boya, a costa de los valencianistas, cocinaba sus mejores delicatessen. Los valencianos hemos estado cazando moscas y de ellos se han aprovechado aquellos que han querido sacar partido. Un coche oficial, dietas, móviles, tarjetas y en especial subvenciones. Y en conclusión, los valencianos somos unos menifots. Ya está bien, os he quitado la conexión, que sabéis demasiado. ¿Me hiciste?